Onek bar chwng saka lama rwdi, lama rwdi hinmani borok rwmano, rwmano hinmano amo haino haino election thango phaio amo hai khe choli tongo ha. Erpore romdi tabuk o 2018 o BJP IPFT haimani haikha do. Haimano bo borok haino sao, lama rwmano wngano wngkha, wngkha hinmano omo hai khe toni kha chwngno. Tabuk bo haino chini borom gwnang chini Biswaketu Debbarma bo haino sai tongo tabuk bo. Rwmano, rwmano hinwi hwnkhe tabuk khai bo sao, lama rwna hinkhe Greater Tipraland ma nwngnai swkang hinwi sao. Omo hai sao hwnkhe tam sasinai tei sana to chwng to omo hai khe mang choli ma tongo watwi jora hwnkhe chwng thangmaya himmaya. 1 nong Simna Assembly Constituency amchaini Hejamara RD block bai khopjak Basaibari o kwdwkma salni simino lahar hamya, lama hamya. Kwdwkma sal romwino borok o twi twi, o lahar twi himwi ma tonglaikha. Rwngnogo thanani, bazar hati khainani bwlaino jwngjalo kwlaijak Basaibari amchaini joto lukurokno. Aboni bagwino chongmari phaio, chongmari thango. Thanai 25 bosoro bo CPIM ni amalo borok waire waino koikha, phiyaba mungsa swnamjakliya. Amoni yagulo bo cholo paltai hinwi 2018 o borok BJP IPFT haphangno vote riwi MLA swnamwi hormani, phiyaba mungsa takbo swnamjakya. Abo hai kheno borok bwlaino kha dulaijak. Watwi pamtwi wngwi phaikha hwnkhe borok bwlaino kosto o kwlailaijak. Nainai bidi lukurok 1 nong Simna Assembly Constituency amchaini Hejamara RD block ni khopjak Basaibari amchaini chini Tiprasa dophani birmani kokrokno. Tarpore onek bar chwng saka lama rwdi, lama rwdi hinmani borok rwmano, rwmano hinmano amo haino haino election thango phaio amo hai khe choli tongo ha. Erpore romdi tabuk o 2018 o BJP IPFT haimani haikha do. Haimano bo borok haino sao, lama rwmano wngano wngkha, wngkha hinmano omo hai khe toni kha chwngno. Tabuk bo haino chini borom gwnang chini Biswaketu Debbarma bo haino sai tongo tabuk bo. Rwmano, rwmano hinwi hwnkhe tabuk khai bo sao, lama rwna hinkhe Greater Tipraland ma nwngnai swkang hinwi sao. Omo hai sao hwnkhe tam sasinai tei sana to chwng to omo hai khe mang choli ma tongo watwi jora hwnkhe chwng thangmaya himmaya. Amni songo nugwi tongo, norokbo nugwi tongo. Nini mung? Ani mung khe Bikas Debbarma. O amchaini? O Basaibari kamini. Chwng khai chini o Basai o khai o lama rokni bagwi no chwng obo hai khai kok Tripura rokno tisawi chwng ma naharlai sio. Lama bo hamya, chwng bazar rogo bo thangmaya, berma somosa mwchaya wnglai tonglaijago kunu kunu somoi rogo. Tei cherai rok bo haino school rogo ma thangya, porikha jora rogo ma thangya wnglai tonglaio. Obono chwng nokno nuhunwi media rok nuhunwi chwng ma salaijakha. Buini aro joto jagano lama wngbaikha. Chini o Basai o simi no lama wngya. Aboni bagwi no chwng o lama bai twi ni bagwi no chwng nokno ma nuhun lai sio. Joto pal jukti khai no. Jesa khe phano chwngno lama bai twi jono jesa khe phano jesa sorkar phano phaithung chwngno jesa khe phano ma rinai. Hai phano chini Basai Matia Dosgoria hoite, Dosgoria to chini Basai lama ma rinai. Norok jwngjal tamo? Chini jwngjal khe tei lama rok ta. Lama. Lama rok kwrwi. Emne bazar hojar hoite ba sak hamnok rwngnok rogo thana khe bo lama tei thanglai sukhai. O lama twi no ebere kosto nango twi rok tor kha kai. Cherai rokno khe thanglai sukhai rwna bagwi hoite ba rwngnok rogo twlangna khe bahai khe twlang lai. Hindu wan twlang rw. Tabuk chini o Basai para hwnkhe ontoto pokhe onek kwcham para. Tar mane chini o Basai para o lama wngya. He, chwngbo thangthokya, himthokya, bazar sotai chathokya. Tai chwng kosto manwi tongo. Osuk bisuk wngkha hwnkhe chwng hothat dorya chwng waying naharwi bal ma thanglai. Kablai kolai khai chini aboni bagwi onek problem chini o Basai para o chwng nukjago, chwng tabuk emon babe chwng kosto khai tong tongo o jaga o, kebo phano chwngno naikol nai kwrwi kho. Aswk jora chwng tabuk sabo hwnkhe chwng sabono chwng man hwnkhe abo chini thani abo chwng manna nangnai abo se kok.